Ami ta kere ku nos no por ta asina ku nos mester sigui lobby dje style aki forever. No por ta asina. Loke ta pasa ta ku mi ta kere nos mester di un otro tipo di hende tambe òf e personanan ku tin e parti oropeo ei ku ta komprondé, ku tin mas empatia i ku ta komprondé i ku ta interpretá leinan di otro forma. Den leinan ku nos tin huntu ku Hulanda klaramente tin poní ku por hasi diferensia semper i kuando ku nos pidi esei. No ora nan pidi esei. E mester ta un diferensiashon positivo, anto úniko manera ku e por ta positivo pa nos ta si ta nos pidié. Si nos no pidié, ta pasobra e no ta oké òf pasobra e ta oké asina. Pero si nos no ta eens ku loke ku nan ta trese dilanti pasobra ku e ta den nos kontra, nos mester ta di tal forma ekipá ku nos por hasi e petishon pa hasi e diferensiashon positivo ei di manera ku nos ta sali benefisiá di e diferensiashon. Loke ta pasando awor aki ta nèt kontrario. Nan ta hasi hopi diferensiashon negativo pa nos, ku resultado negativo pa nos. Ami ta kere leinan mester wòrdu aangepast, atendé i adaptá mas mihó, paso ku bo no adaptá e lei, e ta keda liber na kada ken pa interpret'é manera ku e ke. Anto awor aki nos ta riba un estilo, nos a bai riba un style di comply or explain, ta tur kos ta bin explanations p'e. Pero mira for di nan punto di bista, mira for di nan interpretashon. Anto manchu ku hopi biaha loke ami a mak mee ta ku nos explain, nos explanation no ta konta e ora ei tampoko. Ni maske kon nos explain i explain i explain, te esun otro ta wòrdu overruled òf ta overrule esun di nos, esun di nan banda ta overrule esun di nos. Dus ami ta kere mester bai traha riba e parti di e leinan, òf skirbi esakinan mas kla di manera ku no ta posibel pa hasi òf pa duna mas ku un interpretashon na e frase ku tin skirbí den e buki di lei ei.